to I olu uma o ele atua. Lau tu lau whanau I o luma nei Tua'au tamā. Sirsila alofa mai le langi la mātou tāpo inga nei. Mātou te tui nātu I mātou mau mātou loto atoa ina ia whio eila o whio re nei sapati. A vea le nei sapati o se sapati o whamanuianga mo I mātou. Tāpena ina ma Sauniga I mātou mo le langi ma le ola e whaavavau. Ono lou lava swafa Yesu o mātou wole ma wala au o toi nei. Amene. O te whiwhia e o wholofatu I le a inga pele o le atua nei Tua'au, ta alofa lava. Mo I lātou ele I maua mai le tātou Sauniga o le whaamanuianga le tausanga fau, po le whaafelo inga le tausanga fau, ia manuia le tausanga fau. Happy New Year! Ia, te vai atu ia tātou pe e whanau noa tātou le amatanga o tausanga. Ese ili liwi fo lisi o so atangata o lo iau o tafa, whatalofa iai, tu e whamanuia e tausanga fau, o lea lava e fau tausanga. Le Leaupepe fitaui lau di liu atu o stasi e tele o fia iai, ia ole hava noa ta au ale nei, whatalofa iai, mo tu e whamanuia e tausanga fau e nei Tua'au. Ia waila I nau mātanga o fie lau tau lau fonga fia mai, ia stou sila mai fo I lau whai ngālunga nei, ia o lau fonga fia atu I lātou, ia o le pina ngalo na o le tua mo I tātou nei sa pati. Vea au e whai masui o le au whai ngāluenga ua sao atu luma nei, o na le tua sunga e Pastor Henry, sunga I to ina o fifilia mo le tātou Sauniga o le whamantunga le ngatai lea, o ali ima tamaitai ti a kono, mātou te momori atu le whatalofa, whamalo, tau pati mai nei fo I tū la Tua'au mātanga o whio sa pati o le tua. Tātou e kalisia Wellington I Samoa e pe ona masaniai, o le tātou auso mai ko sena, vi le tua. Te tonu e ui na tātou no nofo e tasi I alpi tonu e tātou te nofo I nei porua. Ia ase a fo I ono tātou whewa a iai, ia ma Failauga, ia vi le tua ono nei, o rua I sa pati o le nei tau sanga rua whelua sumale ono, tātou Failauga I fifia le nei Tua'au, whaamianga le tua pe a o vai atu lunga nei, ma mātou vai atu I loutou lau fonga fifia mai, ma tau mai ai a te mātou, ia o lo iai pe a whaamianga le tua I o tātou ainga. Uma, a whire atu I le au whainga luenga malo lo manu malo, mai ta watu lo o tātou whatasi I le tau nei ma le sunga I le whaiwhiau malo lo ia ukuso vai moli, ma le tua, le fo I tātou te whatasi ma le whale tua malo lo ia I lieta penato, ia, maniso lau whainga luenga pa whaitele o mawatu, ia, pi ele lofa maleanga leo le tua. Nei tātou matua tausi, ta mamati nā mātutua, ia, o lo whaia ia le whaiva o tāpuai, ma talo mo le kālisia I le teimi ma le teimi, ia le fwoi lato e whaawau lau tau ngā luenga le nei tausanga, ia, whaatalo wha mo wholo whati atu tau, lupo, ia, o se, whiawhianga le, whawai atoi nei Tua'au, ia, mpai fwoi ona so mai lau sunga, loa foi taimi tātou wala ia via le tua wa ia aso sol mai lo malosi ia talo pe mo lau sunga to ina fa felo inga tau nei le tātou so malo fa na se mai ia o mai tau atu nei to tele tātou so malo no fa ona se mai nei Tua'au ma tātou tapo I fatasi ia via le tua la to lo tapo mai pe na Failangi ia o mamau pe la tala mai ia o folofatu I tātou tau nefo I tū la Tua'au. I would also like to extend a warm welcome to any visitors here in our building today. For those of you that don't understand our Samoan language, we would like to extend a warm welcome to you all. Ia mātou te talo, ia vea, ia nei sa pati, o le urai sa pati o le nei sausanga, le ngatai lea, o le sakalameta, o le whaamantunga o tātou vanga ia nei, ia vea o se whaamnuianga mo I tātou. Ia, ata foi lea, ia whapitoa foi le whawhiloinga le ona le tua, ma le whatua, mo pēr le roso I fuamanuia, Pastor Henry, whatua ia Teresa, ma le nofo alo, ia au whawhale le maru e fo I tonu re nei tu o le tunu o New Zealand,
ia ona o le finagalo paia o le tua. Stasi wale o atoe le whatalofa silifia le tua le nei tula Tua'au. Ala whailoa tatou fifia tatula i whatasi fase lau faso ma le valu le viinga o le tua o le tala ina ai le nei Sauniga. Fase lau fas fol ma le valu o le tala ina ai le Sauniga Lauga. O fina tato I le o langane e ai mea e au ina tato maloa o le petia fusi a le fili ona o le upu moni usi o futa upupula ilinga I mea uma alue I le neola ei ole au fa'atua ia la pea ia la pea ona e mauale a le manuia mai le atua e o ile whaavavau e le kasi ai mai lato le whanau a le atua o e ambio tonu Nau ia mata la I talo sanga e mamai lawa venga o nai pea mo keri solo matai o ilunga vali le neola Peione au fatuatua ia la pea ia la pea ona e mauale au le manuia mai le atua e o ile whaavavau ai mo le tau I lena ua te wina mole au whainga nuenga ola ina e manu malo e aro kamapale aro e telefiano fo e ma Yesu e vaavava Yuma ila wa miotonu Peiole au fa'atua ia la pea ia la pea ona e mauale a le manuia mai le atua e o ile vavavau Tato I foma whamaulalo no mole tuare le talo. Lo mātou tamai o I le langi. Ia pa ia o lo suafa, ma ia o mai lo malo. Ia whai o lo finangalo e pe ona whai le langi, I le lalo langi nei o lo mātou o iai.
E au ia te mātou le whanau o le tangata o le pale li o au ngā luenga. O no mātou tō tuli atu ma mātou le vi inga ma le whaafitai ia te oe. Ai sea, au awa siri ese lava ma mātango fie lo walofa le mawai mo i mātou lau whanau. Au mātou le whale mere nei tai au lau sapati tono lo manu manu o le ruai sapati o le nei fo i tau sanga lua afe lua se fulu ma le ono. Pea mātou te tūma, mātou te tepa na mātou savalinga le tau sanga tuai wa mou mani atu. Ia le tua e ofo mātou loto i lau tau singa mo i mātou. E leo nono mātou tu ina atu o mātou ainga o whea ngai ma mawhatianga tino o le mawhau ma le anganga i nā tau sanga i tele o tona i atu whaftai lau fio. Tali whaali ali lau fio i ate mātou mō whelo inga maniso i lau nei fo i tū la tai au. E le ngata i lea o usua malo e malanga ma mau mai i tu e whiare nei na rolangi o mātou matua tausi tono mātou ainga so se tasi ma le loa loa lau e kālesia vi ia lau fio wa ia ngā luenga mamana lau fio nei tai au o mātou tu e whei loa i fie tono lo malu. Mātou whaftai tele tamā i nei tai au mātou wangwanga ia le sakrameta le whamanatunga. O le Sauniga na e whaatuina i nai toi teimi o whaasauni atu e te whio atu lunga le sa tauro mo le whaataunuina o le tongi ola mo i mātou. Sa le iso mātou manatu mātou te toi ria mai le whaamanatunga bombua nei tausanga. Vi ia lau whio, wha ia le mesiri mo i mātou. Mātou wangwanga ia masauni mātou te talia lo tino ma lo toto. Ina ia whaamangalo ina mātou ang sala ma whaasina sina ina pe i mātou. Al mātou tapo inga nei tai au, mātou te talatu i lau fio. Fio mai lau fio le menei, whaatasi mai mātou, a mātou sauni mātou te whaalongo pe se alo whetalai mai mo i mātou nei tai au. Whanau nongo mātou loto ia pa o se whatu le lei, ina ia tupu maola i tono mātou whamoe moe, tāpena ina, saunia pe mātou uma taito atasi, mo le langi ma le whamoe moe ngai whaavavau. Wa lona e forfolina mai mātou. Nisi o lau whanau le mwhai o na whaatasi mai ne te awa e sit fia. Whea ngai maafteanga le tino le ngata i lea o nisi o tuangi ele ma alo fia. E la tongo lo whaafonga mai ta po i mai lunga o penga ta whai langi. Mātou talo ia te oine e to. Ia whaatasi mātou iau whaamianga. Ngata i leo lau whanau whaatua to umare langi o mātou le na tusari nei tai au. Ia fo ia whaamianga whaaman mole ia te la tōma. Se ia whaamangalo ia te mātou, whaasina sina i mātou le tōtupa ia, o lo wal pele Isu Kiriso na malimu whaalawa awa i lunga sa tauro, o no i mātou le whanau ang sala. Amen. Ya tule mai sunga te akono mo le whamau poina o tātou taulanga masura.
tātou talo mo taulanga, mātou toi mala au lau fio tutula I lau au whainga ruenga, taulanga masfula I o mātou la foine nei Tua'au, mātou toi whafo iatu, e alvaenga lau fio a toi ma taulanga, le loto fua teifu. A toa fo I lea mātou te ofo I nātou mātou tangata, e whai ma taulanga I lau fio, mātou auna ia te oe, au mātou maua leo la mare malosi. Mātou whafte tele au whamnianga sofa Yesu. Amen. Lea tātou angai whiau mo nei sa pati, ia ona so'olo lea male Sauniga o le whamtunga. Nā toa mai au na tātou whamanuia le tausanga fau, ia ma ofo alofa fo I le tasi. Ne ngata fo I lea mai au na tātou whātaunuina Sauniga o le mulmulunga, pe o na tātou I lalo, ia o le ata, o le loto ma o lalo, o le ata o le ofo I nātou oe mo le tasi o uso a tangata e pe o na whātuina Yesu le nei fo I Sauniga. Ia mai eile whanaunonga o le loto, ia o se amatanga fau, ia ma o se amatanga relei mo le nei fo I tausanga. Ai au tātou tutui, whai tuto o le tausanga e lua afe, lua sifurma le ono. E mawhai o na tātou tā awhi te isi. Tātou tō mānatu, I le tātou savalinga mai le tausanga o mawai. Tātou mānatu natu, I le whātonu wholaua le tua I lau soifua malo wola. E le tau mate, le tele o lui tau, o whainga tā, o whawhi tau li sa tātou savalia mai. Amen. Mai lava I le whanawiti se I o ia I tātou, o tātou mātua mao sinsina o le kālesia. Au te taritonu e le ai se taso I tātou, e le ia whatia le wholaunga I whawhi tau li soifuanga nei. A o le vi inga ma le whaftai le tua, tātou lia mai nei Tua'au. O tātou manino fo'i o le tausanga fau. E le whafose e ai o na te iaua e le lei. E le whafose e ai o na te iaua suila wa meo. O le tausanga fau fo'i e le o se mea whafose I o nao o mai. O se mea ta pena iai le loto ma le mawhawhau o le tangata suifua. E whai ei lau filifilinga pe e te filifili. E whai se amatanga fau ma le atua. Pe e te filifili foi, e whaawau pea le soifuanga ma le olanga tuai. Pe tae le tali le Failauga le taare nei. O le tausanga fau. O se avanoa e whaafau wai le savalinga. O se avanoa e to e whaalata ai. Le lua vāna no fuai ma lo tātou atua pe a whai ua tau mamau le teimi nei. Au tū lai atu o se taitai o le kālesia mo le tausanga le nei lua afe lua sumaleona. Le ngata I lea o uso a tau o lo mātou ilunga nei sunga e to ina ia whaso tau loa, ma sunga ia tau tai, ma la ainga to ina whiwhilia nei tausanga. A tonu me whai au no whape atu, e leo ia te I mātou, ne tali mani awala, e mawhai ai o na whaale leia, ni whaale tonu mani whaafita auli, e leo ia te I mātou umani tali. So se teimi e sui ai te inga le kālesia, so se teimi e sui ai te inga whaalapo putonga. There is a high expectation, e mawalunga le whaatuatuanga ma le tatorunga. Peitai. A tonu mawhaino o whape atu ma taitai o le tātou a kālesia ni fo I tausanga. O le mātou whaatuatua I le atua, ma le mātou whaalangolango I le matai o le ngāruenga. O ia le na filifilia I tātou uma, mai na te silafia le lumanai o le kālesia.
As we stand at the doorway of a new year, we pause to reflect and to refocus. A new year does not automatically mean a better year, but it is a new opportunity to walk more closely with our Lord and our Savior, Jesus Christ. And I stand before you, church, you are not. I'm sure you have the expectation of us, but I can say to you that we don't have all the answers. But trusting fully in the one who holds the future, our Lord and Savior Jesus Christ. Tau sanga mawai wa mawai, lua fe lua sulima wa tuanai, mai tātou te toe au mai ai, le fia ma whaan monianga sa tātou mawai. Pe ta ile te me tasi sa tātou ui mai foi e ti ngā malele mautonu. Ai o le sona sa tātou wa o ina mai, tātou te fili ai, e mawhai o na wha wau pēr le tātou whai ngā malanga. Po o lo tātou fili foi, ua lava lea whai ngā malanga. Pe tai e ui nei mea uma, na tātou taritonu wina pēle ta ita inga le tua, o mafuai o na tātou dia mai nei Tua'au. The year behind us carried joy and blessings, but also pain, uncertainty, and lessons we did not choose. Yet, God has been faithful through it all. Pamaia, tu se peru su tolu fa ipe valo fa pea. O Yesu ke riso. Ele li liu o ia o ananafi ma le so e o le fa va. Jesus Christ is the same yesterday and today and forever. Au tua se fa marsinga mo tatou nei Tua'au. Na welunga tatou ie. Step forward in faith. Step forward in faith. La'a iluma ile fatutua. O la se me o tau mana ole au tue mai mo tātou nei fo sa pati. A tonu pe fōlinga mai e mawhai o nao tātou la'a a ele se fatutua. Ia i se isi tue mawhai fōi o nao tātou fatutua a ele se la'a. E saoa. E mawhai nao tātou la'a a ele se fatutua. Ia pe mawhai fōi o nao tātou fatutua a ele se la'a. Ita ai, whamai ia le, au tua le tātou launga, step forward in faith. La'a iluma i le whatutua. Wanga mua le tātou whamasinga nei tulata whamai ia le wanga mua. Let go of the past, but learn from it. Whangalo le tuanai, aia o ao mai a te tātou. Nono inga le tuanai e mawhai o na tātou whangalo, ai mawhai fo'i o na o tātou wa o ina mai eini le sona. Ona whamai leo le vāenga mua. Let go of the past, but learn from it. Ile tusi o Isaia e whasu tolu ono na whai upe sfurmal valu male. Sfurmal iwa. Is that a slide, mamoli? Whai na o tātou whai tau whaatasi mai. Ia mauolo ilunga. Next slide. Isaia e whasu tolo whai pasfuma varu sumareiva whai tau whamulmole whapetania so amal whasa mua whamulmole whai tau. Do not dwell on the past. See, I am doing a new thing. Now it springs up. Do you not perceive it? I am making a way in the wilderness and streams in the wasteland. Aua tau te mana tua mea na mua mua. Aua fo ile mawhau I mea na mua. Paauta au te whaia mea ailoa. E tupua e nei lava, tau te leiloa ea, e moni au te whaia seala I le vao lafua male. Isaiah reminds us, forget the former things
And do not dwell on the past. O le whaamarasinga a le perfeta o Isaia ia te tātou le ekalesia le tāore nei. Whai mai, whaangalo-ngalo I mea ua tuanai. Ma aua tātou te mana tunatu I mea na mua. Aisea, a wafo e mawhai o na whaavai ai lo tātou whaatotua. E mawhai o na tāwhia I tātou mai le laa I luma. E mawhai fo I o na tāwhia I tātou mai le ao ino se mea. This does not mean we erase memory of denied pain. It means we release regret, bitterness, failure, and fear so they do not define our future. E leo le winga le mau o le tau mawhai e ave sea pe whai ti tia ti ngā. O lona winga ia wha ngalo wha anuanuanga ma meti ngā. A ia tātou a oina ina ia tu maulo tātou wha moemoenga. Tātou te tau nuu atu I le lumanai o Sauniga ma tāpena ina e le tua mo I tātou. E tusa ai ma le tala le lei ua tātou a oina. O I tātou o se whapopotonga. O tangata o tā ua o tangata kerisiano. O I tātou o tangata o tātou whatuatua. I le maliu ma le tuetu mai e sue I le whamantunga leo lo tātou wangamangai a le tāore nei. Peita I le tātou savalinga. E le whapea se savalinga sa fi le mu. There were a lot of disappointments. There were lots of delays. Prayers that seemed unanswered. And moments of weariness. Whamoemoenga le taunu, whaatuwai o se tali. Talo sanga I le tali mai le tua. O taimi vai mata taimi e la ngona ai le mautonu. But God says, I am doing a new thing. Not might, not later, now. Whai mai le tua e ala le whamtalanga ala no omna perfecto Isaia. O te whaia se mea fau. E leo le malos, e leo Tua'au, a o nei, o te whaatupuina ai le mea fau ia te utou. O lea mea fau. Pa mai o te whaia se ala I le vao lafulafua, ma le vaitafe I le nuu nau mati. E le lava lea e whaiona tau mai a te tātou. Le atua leo lo tātou au nei ai. O le atua e pule mea uma. Vaingalo na lua. Trust God for the road ahead. Tari tonu I le atua I le ala o iluma. O le whai upo o loo I le tusi o whata o te tolu whai upo e lima ma le whai upo onu pea na whai tau fwoi maulea le tātou. Sauniga o le tau sanga fau. A wha mai e wha upunga o lo iai. Ia e wha tua iai ova ma lo loto a toa. Ai aua e te wha langolango I lo lava ata mai. Ia e mana tua ia I o wala uma o na wha tonuina I lea ia o lava ala. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways, submit to him, and he will make your path straight. Amen. Ile veo se taitai o le tātou ngā ruenga nei tau sanga. Pei lawana whai atu le amatanga, la fwa ili whātou tuanga I le tua. Tuu I atu I te ia e taitai ia lana ngā ruenga. E te lei tātou te manao, si I tātou wa aini whaalinga o na whato a tātou stai lea. Ia pe iaini me tupu o tātou o langa o na whato a tātou stai lea I le tua. E ta ele o fina ngalo na o le tua mo I tātou o ni mea wa aia. Visibility, o ni mea mawhai o na wa aia o tātou mata o na whato a tātou te tonu lea. It requires full trust. E mana o mia lo tātou whātou tua I le tua. E ui lava ina o tātou le lo atu le taunu unga le ala. Trust God for the road ahead. Tari tonu I le tua I le ala o I luma. This year, le tau sangare nei, trust God even when the path is unclear. Tari tonu I le tua e ui ina le manino la tātou wa ai I le awala o I luma. Trust him in financial pressures.
Tari tonu i le atua I taimea uti ai le whaasoa ma le lava le tamau ainga. Trust him in leadership decisions. Tari tonu I le atua I le taimea whai ai a tātou whai unga whataitai. E lena o taitai le lotu. Taitai o tātou ainga. Tama, tina. Oulu matua o whanau. Whai fo ina vela tō mataitai. Tonu le ka le sia man ngā ruenga le tua. God does not promise an easy road, but he promises his presence on the road. E le tau tino mai e le atua, se a wala whaingo fie mo le atatou ia peitai, na ia tau tino mai, o le a whaatasi mai tātou. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understandings. In all your ways, submit to him, and he will make your path straight. Is it that slide, Nelly? Next slide. Baanga lon tolu. Move forward with purpose and unity. Anga iluma I le wha moe moe ma le lotonga tasi. A iai se isi mea le ka le sia nei tāu e mawhai ai o na wha au pere tātou sa walinga. Tātou sa wawali ma le lotonga tasi. O le tusi o Filipe tolu alona whai pe su tolu ma sumat wha. Mai tui whanungan mau nele na so ai. Tātou whai tau whatasi ei whai tau. I do not consider myself yet to have taken hold of it. But one thing I do, forgetting what is behind and straining toward what is ahead, I press on toward the goal to win the prize for which God has called me heavenward in Christ Jesus. Lau soe, o te le manatu o maua, a le me tasi o te whaia, o te whaanga ngalo I mea o tuanai, o te momo e puno wa e fo I mea o lumanai, o te tausisi atu le Failauga, ia maua le tawi na wala wina ia o mai lunga e le tua ia Yesu Keriso. Paul says, forgetting what is behind and straining toward what is ahead, I press on toward the goal. Pai mai le apostolo Paulo, ia tātou whaangalo I mea o tuanai, ai tātou tāmo mo e puno wa e mo le lumanai. Moving forward with purpose and unity, a ngā e luma e le wha moe moe ma le lotonga tasi. Ila veo tātou se whapo tonga o tangata whato tua. O le tausanga le nei, e matua le tau, ona o tātou tūtu sao. Ai te tau ia te tātou, ona o tātou tu tupu whale nganga, growing spiritually. E te tau ia te tātou, ona o tātou au nātou ma le whato tua, serving faithfully. E te tau ia te tātou, ona moni lo tātou alofa. Loving intentionally. E te tau ia te tātou, ona maa losi la tātou mori mawatu. We have to witness boldly. Unity will be essential. We have to move further together than alone. Let us commit to praying for one another. O le lotonga tasi e matuata aua tele, ma o le mele te taua ia te tātou, ona talo le tasi mo le tasi. Supporting leadership, lango yo tātou te tai, speaking life, not division, tau tala atu I le ola, ai leo le whewaiwai ai, walking in humility and grace, sa vali ma le loto ma walalo, ma le anga malu. Mai alfa malo si mo I tātou tau nei. Pa mai le autu, step forward. La ai luma. Mai ale, whamtalanga al tangata, saina le nao, o lao, po lausi. A journey of 1,000 miles begins with a single step. O se malanga e mawhai o no o atu le afe maila, e a mata lava. Ilea, la e fia. La e tasi. O uso pele. O le tausanga fōu wale na o se kālena. E whaatūlanga. O le la ai luma I le whaatuatua, ua maea o na iai le atua mai tātou, o loo mua atu ia te tātou, whamaitu se o te tunome tosu tasi whaipe walu, o lo iai upu whapea. The Lord himself goes before you and will be with you.
Amen. Pa mai le tua, o te mua atu ia te otou, ma o te iai fo ia te otou. Let us step forward. Tātou sauni, tātou te nai luma, e le ona o le fefe, ai o le whatutua. Not in fear, but in faith. E le ona o le malosi, ai o le mana o le atua. Not in our strength, but in the power of God. Awar toi te pai tua, ai a ngai pe luma. Not looking back, but pressing forward. Let's see that slide. A leader's commitment. Paftaile, anganga maleloto I taitai o tatu e karisia, le ngata lau whainga luenga se yo malisunga ya Pastor Henry. La tau sa taitai mai fo tatu ngā luenga na amatai na mai. Tau sanga le tene sa tatu whamna tuinai, le limas fur tau sanga o tatu ngā luenga. Paftaile loto male anganga I Tua'au wa mawai la tau sa ta wasai na mai le ngā luenga. Le wato e amata le sia tātou la amo le si limas furtau sanga lo lumana. O le arfina ngā lo le tua le si limas furtau sanga lo lumana e le o se mea nā tātou o le mea nā le tua. Ai o le whanau naunga o le Failauga le tai au nei I o tātou la ai luma ma le whatua tua. Step forward in faith. Pau leo le awala e mawhai ai ona o tātou manu malo ina ele ngata o nganga mo le malo le tua. Al fa saunga le muina to tato le langi ma le ola fa va lo tato fa mo mo yai. As your leader, I commit to this year, lead with prayer, not pride. Ona wa o te tai mai mato te ia tato ngā luenga nei tau sanga. Mato manatu fa mua le olanga te talo ai le ole mita vale. Listen with wisdom and compassion. Fa longo ma le poto. Ma ia maua le nganga le alofa. Serve with integrity. Auna malfa maoni ile valawina. Trust God even when leadership is heavy. Tari tonu pele tua I te me mafai le te inga ngā luenga. Ngā luenga le a Yesu. Ina I te taimi lava au lia e ale whatau no ingala na ngā luenga lunga sa tauru. Pa mai ia le li faola. Lo ta mai. A fai ia ma fai. A fai ia isi a wala e te si la fia. E ma fai o na faa o lai nai le tangata ang sala. Ia ve se nei. E o oile li faa o lai ia hilo na I tua. Sa matua ia la ngona le ti ngā o ngā ruenga. O le a whape whiala o na le la ngona I tātou o tangata. Le ti ngā male mawhatu o ngā ruenga. But as I can say before, leadership is not a solo journey. We all share responsibility in building a Christ-centered community. Amen. O le taita inga e leo se malanga e te alu to atasi na oi. E te tau o na whaasoa le ngā luenga. E ala I le fausia o se whaapotopotonga. E o ngā tutonu ya ke riso. O le talo le tai aune nei. Lord, we place this new year in your hands. Heal what is broken. Guide what is uncertain. Strengthen what is weak. And lead us where you desire us to go. Unite us, grow us, and use us for your glory. So that we can move forward in faith to do your will. In Jesus' name, amen. Manatu tātou te ioe whātasi ma whaamene I le atua o no le whiau whiwhilia ma le whiau wholwhola I le nei tai au o lona sāpati. To mua ai sāpati o le nei huata, sāpati o le nei tausanga. Ia mai momoli le anganga whaaftai ma le anganga whaamalo, sunga le taitai o le kālesia, mo le tausanga lua afe, luas mo le ono, ma le lua afe, luas fulu, marfitu I le nei whiau whaamalosi. Ia whaamoe e kālesia, le ngata I Wellington e Samoa, papea fo'i le auso mai ko sena. Ia ua tāwhi mau I o tō whinangalo mo tātou loto. Ia le tāua o le
tai au lona sapati. No fua ma u vava ai atu le tātou au fia, iei nisi o loo moi ini. Ia, longo fia le moi ini o lai meditate. Ia ma le moi ini ua matua I moe lava. Ia, ai tātou wha malo losi mai. Ia, o le vaenga lona lua le nei o le tātou Sauniga. Ia vea ilo o leo whai masui o le au whai ngaluenga nei. Sungal teitai ma o na fisosoani. Ia whape foi le sungal to ina e loto noa o le toe fisosoani o le teitainga mai le latau sanga. Ia o lo mātou ngā lue atu I lunga nei. Ia ma le vasenga o ti a kono I ti a kono lii. Ia mai se foi ia ti a kono tina mātou te ofo alofa atu ma whaatalofa atu. I le Sauniga le nei o le whaamanatunga. Mātou te talia ai ma le anganga whiwhia, ma le anganga whaaftai o tō umalava, o tō whiwhili. Ina ia tātou mafuta whaatasi le nei sapati. I le whaamanatunga mua o le nei tausanga. Communion service is a service that reminds us that we are not yet home. We are still traveling. O le Sauniga o le whaamanatunga e whaamanatu mai ia te oe maau. Tātou te le I tau nuu I le langi ma le ola e whaamavau. Tātou te le I tau nuu I le ainga o loo tātou whaamoe moe atu iai. But praise God, praise the Lord, that there is a service that reminds us that we have a loving Savior. E yeilo tātou whaola alofa muti vale ma le alofa fua. O loo manatu mai a te I tātou. Ma mafuta ia te I tātou sāwalinga. Leo le a amataina I le nei tausanga. This could be your last communion service on earth. Or perhaps you will leave this place. You will leave Wellington, Samoan to go to another place. Ina ia sa ili manui ai. Who knows? Ai pole alava le me tu lai mai. Pe a tātou toe Failauga I le isi whaamantunga pele ai fo. Ia wane I ngalo ia te oe. E iai lo tātou whaamoe moe. I le langi ma le ola e whaavavau. Faitauina nisi o awhionga pa ia le atua ma le tusi o le lua le korinito alona mta upe 5. Fai upe sfulu ma le iwa e whaangata mai le fai upe lua sfulu. E whaapealo na faitauina. O le nei, a fai o ia ke riso se tasi. O le tangata fau ia. Ua mawai mea tuai, whaauta. Ua whaafauina mea uma. O mea umafoi mai le atua ia. Ua uma o na whaaleleia e ia o I tātou ia te ia. Talu Yesu Keriso. Ua tuina mai fo ia te mātou le ngā luenga o le lenga. O le ngā luenga o le nei sa ia Keriso le atua ua whaaleleia e ia le lalolangi ia te ia. Ua le tā ua lātou angasala ia te I lātou. Ua ia tu ina mai foi ia te I mātou le upu o le lenga. O le nei o sa vali mātou a Keriso. Pese I ua ai oi mai le atua ia te outou e I mātou. Mātou te ole atu. O sui I mātou o Keriso. Ia outou le lei ma le atua. O le nei fuai tau o loo manino mai ai. O tātou, sa tātou vala ma le atua ona o le angasala. We were separated because of sin. Ai whawhetai I le atua. Ona o Yesu Keriso. Ua mau ai le leinga lea. Le whailonga lea. Le whamanatunga lea. O le areto. Ma le waina e whaatusa lea I le toto lo tātou ali o Yesu Keriso. E le lei ai tātou ma le atua. O le fesili. Ua lua le lei ma lou atua. Ua e whaia se le leinga ma lou atua. A whaia e le I whaia se lua le leinga ma le atua. Vi inga le atua le a tātou pepese ai. Ia e mo I ini ifo o fufonga. Mo I ini meditate. Ai leo le mo I ini tō whā soifua. E
te meditate ai ma e whapei fo le tua. God, Jesus, I want to be reconciled with you this morning. Ai le I tango fia le a reto ma le waina o le whaatusa o lona toto. Le tua pia whaia sta le lenga. Ia e le I amataina le nei Sauniga o le whaamantunga. Tolu se lau luas fulu ma le tolu le vi inga o le tua. Alala pe lo nufoa. Ia ma e pese ma lia mai. Ia a o langi ina ia le nevi inga. E wala ulia le au whainga aluenga. Ia mo le ave iseina o ufi o le tatou lau. Ia ato ai ma le tūlai mai o le sunga i toi ina ta tafi o la Tua'au. Ia e le I whaatino ina le nei Sauniga ma le whaaro lava. Pese mai pea e pese le mu a whamulmole. O au foi, na o maua mai le alii le mea no tu inatu ai ate o tou. O le lava po na whaalata ina ai le alii o Yesu, na ia tango ai le areto, o ia whaafitai. O na tofi ai lea, ma whai atu, ina tango ia, ina ai, o lo tino le nei, ua tofi e whai masuia o tou, I o tou whaia le nei mea ma wha manatunga, I a te au. Malaulia le au whainga luenga mo le tofi ina o le areto, o le whaatusa o le tino o lo tātou ali I o Yesu Keriso. Malaulia ma le whaaloalo le sungaltoina ia whaaso o tauloa puleia sulusi, o le aia whaia le titalo mo le whaapayaina o le areto ma whaamanuia, malaulia foi le awhia ina ia purono mai o tō wao le mātou tō tule atulu manei, mo ine mai o tō fonga, ia mo le titalo le a Saunia. Mātou whaftai le tua lo mafuta mai mo I mātou.
E al tai te lunga ua lewa ona tuli matai au tangata malau whanau. Le nei Sauniga o le whaamanitunga ina o loa lofa tu noa mo i mātou e ala i lo maliu. O le mātou tang fia mātou whaanga ina ni a reto. Ai mātou te talo antu i lau fio se i e whapa ia. Whaamanatu mai ai mātou. A o mātou whaanga ina. Whaai loa i mātou le tui mo momo o lau tino i lunga o le tātou. Ona o le tongi o la ina o mātou tangata. Whaftai tele lo whaafonga mai ona o Yesu. Amen. Ngai atu le au whaingaluenga mo le whasoina o le whaatusa o le tino o Yesu Keriso, le areto lo ngau sia mai lea i le palao mata e au noa ma se mea whaafete o le whaatusa lea o le tino o Yesu Keriso i le eisana angasala mea whaafete il tuspaia whailonga leo le angasala ia vi ia le atua o lo tātou iaise whaaola sa maliu to e tu manu malo e au noa masana angasala. Vi inga o le atua se lau 5 o le atato pepese whaatasiai whaamulmuli. Whai e se tasi le i o tu iai le whaasoa le o whaingaluenga. Ia whailo mai. A whai le ai o le a tātou talia whaatasi le areto le whaatusa o le tino lo tātou o li whaolo Yesu Keriso. Talia.
Ua ia whapea fo'i I le ipu, ina ua uma o na ai. Ua whapea atu, o le ipu le nei o le whenga inga fau lea I lo utoto. Ia o tō whaia le nei mea ma wha manatunga ia tea, ia so uma tō te wheinu ai. Malaulia ma le whaaloalo, ia le sungal to ina ia tautai, o le aia saunia ia le titala, e whaamanuia ai, I le whaatusa o le toto Iesu Keriso, le waina, sua le vini, o le a tātou whaangaina I le nei taiao, tātou I fu matutala. Langona le whawhetai. Langona le whamanu. Ona o mātou māli lie I lau pule whasosoa. I soifua ma le ola. O longo le mātou wa ai le tua. O longo le mātou whalongo. O longo I tino mamatangi le lei. Le pa ia le maua lunga. Ma le matango fie le nei sapati. O e tapena ma e whaia mō lau whanau. Le amatanga le nei tausanga fau. Le tua whaaftai le nei lau a o se awa noa o mātou maua. O le mātou tango fia ai lo toto pa ia. Na whaamaningi ina ona I mātou o le whanau ngā sala I o luma. La mātou talia ina Iesu ma le nganga fia. Ma le nganga whaafetai. O ma lie atu o toa I lau fio. E whaamamai nai o mātou tangata anga sala. Ma whaafowi nai le mātou savalinga malawa fio. Nei māso u malawa. Whaamanuia mai lau toto pa ia. Tadia mai le mātou te talo ona o Iesu. Amen. Awa nga atu ia le au whainga luenga mo le whaasoaina atu o le waina ia o le atato e pese whaatasi le vi inga se lau tolu sipul maleiva ia e tato pe pese ai ia ma vi ia ile atua I mea silisili o ia whaia mo I tato.
Le naua e Tua'au ina le whātusa o le totolo tātou alii whaolo Iesu Keriso o le a tātou talia whātasi. Whaftai le atua i lau taulanga sa e whaia i le nei lalolangi. Whaftai le awina mai o lo walpele o Iesu Keriso. Maliu mātanga. Tui momomoina lona tino. Whaamalingi ina lona toto. Mā ngalo ia o mātou wangasala. Whaftai le nei Sauniga o le whaamantunga. E toi whaia ise amatanga fou. Toi a mata il sāwalinga a lau whanau malo nuu. Po le alawa le me mua mai, pe mua mai le oti, pe mua mai le toi a fio mai. Mātou sāune Failauga i maoe. Whaamanuia i a te i mātou umalawa. Lo suafa Iesu. Amen. Le tātou toe le pese mai fwai upu e lua o le pese sa langina. Ia a o anga i atu le au whai ngā luenga mo le au ina o tātou ipu wha mole. Se lau tolu sukuru mole iwa.
fai masui o le au fai ngā luenga e whaaftai el tātou e kālesia, tātou tau nuu mai le mutaanga o le tātou Sauniga o le whaamantunga i le nei Tua'au, ia e le whaititia i le anganga o le whaamalo ma le anganga whaaftai, a mata mai lava nei o tātou tamā ma tina mā tutua, ia se ia o lava i le autalavou ma whanauiti. Ia momoli atu le whaamalo ma le whaaftai la o tautua i le atua, i le nātausanga, ia o lea foi o le a tātou mafuta ma o tātou ngā lulue, ia ma o tātou o auna i le atua i le nei tausanga, whaaftai atu i taitai o le nātausanga, i le ngata i le kālesia i Kosena, ia whapea foi le kālesia i Wellington e Samonei, ia le sunga ia Simoo ma ona Sosoani, sunga ia Lotonoa ma le sunga ia Masoe, ia talo ina ia whaonga ina pe le atua lo to soifua, ia wā ia le tātou ngā luenga o lo tātou whengai nei, e le eini suinga o taitai o Kosena mo le tausanga nei, ia ai mo i tātou i Wellington e Samoa le ua iei suinga o le te ingo le tātou ngā luenga, ia mai tu inato ia o mātou whaamanuianga, e masui o le kālesia lo sunga le teitai tia, Leaupepe ia whapea foi ia sunga ia tautai, ma le sunga ia whaasoo, whaamanuia le atua i le taitaina o le ngā luenga, tau aveina o tiute matofi, ia wale nei tausanga ma le tausanga fau, ia whaamamao foi ni mala, ia mani whaalavelave, ia e ono a afia i la tātou sāvalinga i le nei tausanga. Tai atu istoina matua ia aiolupo, leo tātou mafuta, ia vi ia le atua, mai tauina ia, lo e maua le fia ma le oli, ia maisi ai le avanoa ua tātou mafuta i lea sāpati, ma lea sāpati. Na ia tātou uso a mālo, o lo tātou mafuta, ia pia whai e eise taimi masiaso e toe taliu ai ia le pai ngā malanga, ia whaamanuia te le atu le atua, ia te o tau malava, ia ua mawhai ono tātou mafuta i le nei sāpati. Ia ai whapitoa fo i anu nei sāpati le sungal to ina ia tāsesa, whai loa mai tāsesa, o nei e a toa ilo na 5 tausanga. Happy birthday tāsesa, ia ma happy birthday atu ia te ilatou umalava. Ia lea sa a mata ia le nei masina, ma le nei tausanga, ia ua a toa ia tausanga o tau soifua, ia happy birthday to me too, ia mai vi ia ile tua, whaonga ino lo o tau soifua, mo tātou wola, ia e whape nā o na whai aile me sili, mo le ngā luenga a le tua, ua uma whai lotu al tausanga fau, ia sa whai ai ia nisi o moli mau ma tātou whaftai aile tua, ia o te iloa o le langona lava nā ili nei foi Tua'au, ia avea ia le Sauniga o le whaamantunga, ia o se laasanga fia ma se laasanga fau, step forward in faith, ia tātou laa i luma ma le whaatuatua, whaamanuia mai ai le atua, ia pe a whai ai tu ua le tātou maftanga mo tātou fo ia tātou ainga, ia ei manuia o le atua, ia mai manatu, ua mai ai le nei Sauniga i lona mutaanga, o le tātou tutu la iai, malangi whaatasi le vi inga o le atua, po ua mamā ea tātou sise, i le toto ma le mana o le atua, tātou tutu lai. Say
lunga o lau whanau le atua, lau file mu, le mafutanga ma Yesu Keriso lo mātou alii ma lo mātou whaora. A to ai ma le ngā luenga le ngā paia e wheso soani a te i mātou. Pea mātou tu ua ma foi o mātou ainga. Leo matausi mai la ua fio wha mole mole. O le tatalo leo au alatu a Yesu o le alii ma le whaora. Amen. Ia, se ia lala mai lalo mo se minte stasi whamamole. Ia, whaptai mo la manoa.